Iɣli-d ugellid n tmurt d amuṭin, ddwa ḥellu-ines d aman n tudert, abrid ɣur-sen d win iweɛren. Sin n tarwa ugellid-ayni ṭṭfren sin iberdan imgaraden i wakken ara s-d-awin ddwa i baba-tsen. Yiwen deg-sen iruḥ s tussna d tidet d nniya yeṣfan, ma d wayeḍ iruḥ s ukellex s tkerkas d ubrid afuḥan. Kemmlet tamacahut alma d taggara ad twalim amek teḍra d waniwa deg-sen i ifazen. Tamɛayt neɣ tamacahut, ssum ukellex. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg yiwet n tmurt izdeɣ wemdan. Agellid-is d argaz lɛali, iḥkem s lḥeqq d teɣdemt, ittidir wegdud-is neɣ cceɛb-is deg laman d ṭṭman. Armi d yiwen wass, yeṭṭef-it waṭṭan, yerna d aweɛṛan. Imejjayen n tmurt-is merra ur s-zmiren, deg-s lqan. Dɣa agellid-agi iǧǧa-d sin n tarwa d lwacul d ilemẓiyen, d acu kan mačči d akniwen, yiwen n wayṭi d ameqqran. Xerṣum iɣaḍ-iten baba-tsen, xedmen ayen umi zemren, meɛna d ayen i yellan. Baba-tsen deg wass ɣer wayeḍ, ittzid fell-as waṭṭan ittnernu, armi d asmi slan f yiwen umsujji ifazen irza-d ɣer tmurt-nsen, uzzlen ɣer ɣur-s ad t-id-awin i baba-tsen. Amsujji-nni yeqbel, yedda-d yid-sen ɣer ssraya-nsen, iwala baba-tsen amek i s-teḍra. Dɣa yessefqed, imuqel ɣer yiles-is d wallen-is, yerna yerwa asmeḥses ɣer wul-is lammi s-ifaq d acu i t-yuɣen. Iɛedda imir imeslay-asen-d i tarwa-s s tuffra ur d-isell ara baba-tsen. Nni-asen: "A tarwa, baba-twen yuḍen aṭṭan iweɛṛen, tlaq-as ddwa iǧehden." Ibren-d imir ɣer ugellid-nni, inna-yas: "Ur ttaggad, ur ttaggad, ddwa ḥellu-inek tella. D acu kan, deg tazwara, ilaq ad teǧǧeḍ iɣeblan n udabu neɣ n leḥkem deffir-k, ad testeɛfuḍ, ad tefkeḍ talwit i wallaɣ-ik." Mmi-s-nni ameẓyan yuggad ɣef baba-s, inṭeq. Nni-as: "Ur ttaggad a baba, ayen illan zi-neɣ ad t-nexdem i wakken ara k-d-nawi ddwa-yi, ɣas awah ad d-sebbleɣ tarwiḥt-iw." Issawel-d daɣen mmi-s-nni ameqqran. Inna-yas: "Ur ttaggad a baba, iɣeblan n udabu neɣ leḥkem d nekk ara ten-iddmen deg sya ar tejjiṭ." Tuɣ yakan ameqqran-ayini yerɣa ɣef ukersi. Ikker inna-yasen umsujji-nni: "Ddwa n baba-twen d aman n tudert, ad ten-tafem zdaxel yiwen n yifri i d-izgan deg yiwen wedrar ibeɛden deg tmurt leflantiya. Ma yeswa deg-sen cwiṭ kan akka, ɣas azal n tqerɛet tamecṭuḥt, icaṭ-as ad iḥlu." Imi yesla akken ugellid-nni, yuɣal-it-id usirem. Inna-yasen: "Menhu deg-wen i izemren ad yi-ten-d-yawi a tarwa?" Ssawlen-d akken deg sin f yiwen ṣṣut, nnan-as: "D nekk ara k-ten-d-yawin a baba." Iɛedda inna-yasen-d baba-tsen: "Ihi a tarwa, amezwaru deg-wen i d-iwwin aman n tudert-ayi, d netta i yuklalen ad s-d-ǧǧeɣ amkan-iw ad iḥkem tamurt deffir-i." Iɛedda imir umsujji-nni ittweṣṣi tarwa ugellid-nni ad sen-issken abrid amek ara awḍen ɣer waman-nni. Nni-as: "Lameɛna tarwa, ilaq win ara iruḥen ad d-yawi aman-ayini, awufan ad iruḥ f uṭar. Amkan anda i llan waman-ayi n tudert, yewɛer nezzeh nezzeh. Yiwen ur izmir ad yaweḍ ɣer dinna s umerkub, siwa ma la yedda f uṭar." Ifka-yasen-d imir snat n tqerɛtin n ddjaj d timeẓyanin, inna-yasen: "Sahlet tura tarwa, ssarameɣ-awen abrid n talwit d leɛnaya n Yillu ad ken-teḥrez." Baba-tsen akken ittusu, yeɣṣeb ad ruḥen. Inna-yas: "Ɣiwlet a tarwa, ur ttɛeṭṭilet ara. A wi ẓran ma la yettafem ddreɣ neɣ mmuteɣ." Dɣa tarwa ugellid-nni ṭṭfen abrid-nsen ruḥen. Msaɛafen akken lwaḥi abrid abrid lammi ffɣen i temdint. D lawan imir ad mfaraqen, yiwen ad iṭṭef abrid usamar, wayeḍ d abrid umalu. Inna-yas umeẓyan-nni i umeqqran, inna-yas: "Ssarameɣ ad d-naf ddwa s t-id-nawi baba, ad t-id-nsellek, ur d-nettuɣal ara akken d ilmawen." Irra-yas-d umeqqran-nni, inna-yas: "Ruḥ a yemma di laman, nessaram ad naweḍ akk ɣer lebɣi-nneɣ." Uqbel ad mfaraqen, myran iɣallen, beqqan sslam wagar-asen. Bdan imir tikli. Dɣa ameqqran deg tarwa ugellid-nni d axewwaf, ittaggad deg iferran-is. Ma yeẓra ula d abeɛɛuc neɣ d azrem kan akka d ameẓyan ad itterɛiɛic ad irwel. Irna deg tikli-ines ihemmel kan, ur ittɛeddil ara leḥsab i ubrid, ma yesɛa iɛewwiqen, neɣ wezzil neɣ ɣezzif. Aɣbel-is ameqqran, ittxemmim kan amek ara iṭṭef akersi. Deg wannect-ayi, yugar-it gma-s-nni ameẓyan. D netta i d bu tissas isɛan ṛṛay yelhan. Issen ad ixtir aniwa abrid ara d-yawi. Igezzem iberdan ɣezzifen, irna ixeṭṭu-yasen i iɛewwiqen, ur iṭṭafar ara abrid almi iɛella-s leḥsab. Ma d anda yugad ad s-iɛreq ubrid, isteqsay medden. Dɣa dima yettaddam asɣar deg ufus-is, isɛukkuz s-yes abrid abrid, irna yettak-as-d luha anda ara yerr aṭar-is mi ara izger asif, ma yella lqayit waman neɣ ala. Dɣa ttilint tnexxarin deg wasif. Ihi deg waya deg wacu i mxalafen waytmaten-ayi? Xerṣum ameqqran deg tarwa n ugellid, iteddu kan ihemmel ur iẓri anda yeggar iṭarren-is akka i d-nenna. Iteddu, iteddu armi yekcem ɣer tlemmast n teẓgi, iḥṣel dinna. Teẓḍa akk ddunit Ṛebbi dinna s ttjur akked yimɣan. Ur d-iwwi ara s lexbar lammi d-yufa iman-is teṭṭef-it teqfet neɣ ccerka, mdin-as-tt kra n terbaɛt n yemdanen i ttidiren am luḥuc tetten aksum n yemdanen. Qqnen-tt-id s wemrar ɣer ttejra, bdan imir slewliwen, ceṭṭḥen, tezzin-as-d am umeqyas deg ufus. Akka yuɣen tanumi xeddmen i win i d-ṭṭfen qbel ad t-ččen. Ihi akka i s-teḍra i umeqqran-nni. Ma yella d gma-s ameẓyan-nni, winna iteddu kan s lɣerṭ-is, issexdam allaɣ-is, kra yellan deg lbal-is akka i d-nenna. Almi d-yedda xilla deg ubrid-is, ikka-d udrar d uzaɣar, iɛedda-d d tẓegwa, izger-d i wasifen d iɣeẓran, armi d-yufa yiwen wexxam ugerbi s ublaṭ d wakal rrif ubrid, tuɣ teɣli-d tafat, yeṭṭef-it yiḍ. Isṭebṭeb deg tewwurt yeɣɣar: "Ay at wexxam ma tesnusam! Ay at wexxam ma tesnusam!" Dɣa agerbi-nni izdeɣ-it yiwen umɣar kan akka d akeckac, ittili iman-is. Irra-yas-d, inna-yas: "Kcem-d." Ikcem, irra-d sslam f umɣar-nni. Amɣar-nni, qbel ad d-isteqsi inebgi-ines n wanisa-t neɣ anda i iteddu, inna-yas: "Ma telluẓeḍ neɣ teffudeḍ?" Zik ttaken-as azal i umsebrid, ttqadaren-t, ttḥadaren-t. Irra-yas-d inebgi-nni, mmi-s ugellid. Inna-yas: "Ad ak-yeǧǧ Rebbi lxir-ik a ɛemmi, nekki wellah anagar i ssutureɣ ad yi-d-terreḍ yiwen useqsi." Inna-yas umɣar-nni: "Seqsi-d a mmi, ad ɣ-d-irnu Rebbi deg tmussni." Inna-yas mmi-s ugellid, inna-yas: "A ɛemmi, ssutureɣ tiqqit n waman n tudert i baba d amuṭin. Ur teẓriḍ ara swaswa anda ara ten-afeɣ?" Amɣar-nni irwa axeẓẓer ɣer wudem inebgi-ines. Inna-yas: "D acu i d axeddim n baba-k a mmi? D amsenzu, neɣ d afellaḥ, neɣ d bu yesɣaren?" Irra-yas-d inebgi-nni, inna-yas: "D baba i d agellid n tmurt." Amɣar-nni acemma ur iḥerrek deg-s, iɛawed isteqsa-t-id. Inna-yas: "Ahat tettnadiḍ ad teṭṭfeḍ amkan-is?" Irra-yas-d inebgi-nni, inna-yas: "Ala a ɛemmi, bɣiɣ ad zwireɣ tura ad d-sellkeɣ baba deg waṭṭan-is. Ma yella d leḥkem ay tenniḍ akka-yi, mačči tura i d taswiɛt-is." Irna yesteqsa-t-id daɣen umɣar-nni. Inna-yas: "Ini-yi-d a mmi, yella ḥedd nniḍen daɣen i yettnadin f umkan n baba-k neɣ ala kečč i d-iǧǧa?" Irra-yas-d mmi-s ugellid. Inna-yas: "Nekk d yemma i nettnadi ad d-nawi aman n tudert i baba. Ma d leḥkem ay teqqareḍ akka a ɛemmi, nekkni win imi d-iṭer ur ɣ-tewqiɛ ara. Deg teswiɛt-ayi mačči d win i d aɣbel-nneɣ." Ladɣa amɣar-ayi isteqsay-d mmi-s ugellid-nni ad t-ijerreb d acu yellan deg wul-is. Imi t-yufa yesɛa tidet, yesɛa nniya yeṣfan, inna-yas: "Ihi sel-iyi-d a mmi ɛziz, ad k-d-iniɣ anda llan waman n tudert." Ibda imir yessefham-it-id f ubrid anda i d-izga, d waniwa abrid i s-ilaqen ad t-yawi, d wacu i ttwid ad iḥader ad iɣarek. Xersum inna-yas-d kra yellan, issefhem-it-id. Mmi-s ugellid-nni imir isnemmer-it, icekkeṛ-it. Amɣar-nni inna-yas: "Lxir Rebbi a mmi, ur tett ara kan ayen i k-weṣṣaɣ. Ilaq ad tesserseḍ aqerruy-ik, ad teṭṭseḍ cwi, ad testeɛfuḍ, azekka imir ad d-iɛel Rebbi ttawil." Ihi almi d taṣebḥit n wazekka-ya, mmi-s ugellid ikker-d ṣṣbeḥ zik zik, isnemmer daɣen amɣar-nni, icekkeṛ-it, idɛa-yas s lxir, iṭṭef abrid-is iruḥ. Dɣa yedda xilla deg ubrid, inɛettab mačči drus, irwa takessart d usawen. D acu kan, yedza-yas-d umɣar-nni nezzeh, isfayed-d deg wayen i t-iweṣṣa. Issken-as-d merra amek ara yessiwzel iberdan, amek ara ten-igzem. Idda, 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 acḥal idurar imi d-iɛedda. Armi yekcem ɣer tlemmast n yiwet n teẓgi, iban-as-d yiwen n lɣar neɣ yifri f lebɛid. Yuzzel imir ɣer ɣur-s, inna-yas: "D wayi i d-inna umɣar-nni." Ikcem imir ɣer daxel, yewhem deg-s. D ameqqran annect-ilat, ur t-id-ttqaṭaɛent ara wallen. Kra gar n iqudimen tettenqas tafat, tettnernu-d talast, armi d ayen ur d-ittwali ara ula d ifassen-is maḍi. Kra gar n iqudimen tettenqas tafat, tettnernu-d talast, armi d ayen ur d-isekked ara ula d ifassen-is. Din imir i yeḥbes tikli, ismuqul akka wala akka, armi d-isli yiwet n taḍsa annect-ilat tessedhac. Taswiɛt kan tban-d tafat deg umkan-nni, ddunit Rebbi anda tzehher. Leɛǧeb-nni ttaḍsan akken imir ikemmel deg wawal-is: "Azul fell-ak, lɛeslama-k ay ilemẓi bu tissas ɣer wexxam n tgeldunt ittwaseḥren." Mmi-s ugellid imir idhec, ur s-iqqim ucemma, ur iẓri d acu d ṣṣut-ayi. Ismuqul akka wala akka, ismeqmiq, ɛerqen-as lehdur. Inna-yas: "Amek, axxam n tgeldunt yettwaseḥren? Nekk usiɣ-d kan ad awiɣ aman n tudert i baba d amuṭin. Ahat ɣelṭeɣ, mačči d wa i d amkan i d-qesdeɣ." Aziɣ leɛǧeb-nni d-issawalen akkenni d aɛessas ɣef tgeldunt iǧenniwen. Ula d nettat d taǧenniwt. D acu kan, iǧenniwen-ayi d iseɛdiyen, ma bɣan ttuɣalen-d amzun d imdanen, win ur ten-nḍurr ara ur t-ttḍurrun ara ula d nutni. Ihi aǧenniw-nni aɛessas n tgeldunt-nni yerra-yas-d. Inna-yas: "Ur teɣliḍeḍ ara. Muqel ɣer zdat, muqel ɣer zdat ad twaliḍ tageldunt teṭṭes deg wusu." Iṭall-d kan ɣer zdat, iẓra-tt-id imir. Inna-yas: "Ẓriɣ-tt-id tura, ẓriɣ-tt-id." Iɛawed-as-d uɛessas-nni n leǧnun. Inna-yas: "Tura anez ɣur-s, qerreb ɣur-s, ger afus-ik ayeffus, tesfeḍ-as-d acebbub-is neɣ acekkuḥ-is." Mmi-s ugellid iddebdeb akk, ur iẓri d acu ara ixdem. Inna-yas: "Nniɣ-ak usiɣ-d ad awiɣ aman n tudert i baba. Yerna atan ur k-d-ẓẓareɣ ara, d anwa d kečči, deg wansa tessawaleḍ?" Aɛessas-nni n leǧnun irra-yas-d. Nekk d aɛessas n tgeldunt, maca ur zmireɣ ara ad tt-ṭasiɣ, yerna ur k-d-nettak ara aman n tudert alma tsellkeḍ-tt-id. Mmi-s ugellid-nni iḥar amek ara ixdem. Nni-as: "Amek ara d-sellkeɣ tageldunt? Ara d-sellkeɣ nekk iman-iw?" Winna yerra-yas-d. Nni-as: "Nniɣ-ak ad tgereḍ afus-ik ayeffus, ad teṭṭfeḍ acekkuḥ-is, ad tedkul, ad tekker deg yiṭes-is aɣezfan." Mmi-s ugellid ifhem imir, nni-as: "Ihi walaɣ-tt d ayen fessusen." Aɛessas-nni n leǧnun ikemmel deg wawal-is: "D annect-a ara tt-id-isekkren deg yiṭes-is aɣezfan, i wakken ara tawiḍ aman n tudert. Xdem ayen i k-d-nniɣ, icaṭ ur d-steqsay ara." Mmi-s ugellid imir, s ukukri, iger afus-is ayeffus ɣer uqerruy-is, isfeḍ-as-d acekkuḥ-is neɣ acebbub-is. Issawel-d daɣen uɛessas-nni n leǧnun: "Tura ger afus-ik ɣer ufus-is azelmaḍ, kkes-as-d taxatemt-nni tɛelleq akkenni, teṭṭeyyer-t bɛid." Mmi-s ugellid daɣen iger ɣer tgeldunt-nni, ikkes-as-d taxatemt i tɛelleq deg ufus azelmaḍ, iṭeyyer-it f lebɛid. Dɣa anagar i iṭeyyer taxatemt-nni, tageldunt-nni yellan yeṭṭsen, amzun temmurṭes seg wacḥal n leqrun aya, tḥerrek-d ifassen-is, teldi-d allen-is, tuki-d, tedkul-d. Tin imir tecmumex s taḍsa tefreḥ, aɛessas-nni n leǧnun daɣen yefreḥ, isnemmer-it. Yenna-as: "Tanemmirt-ik d tameqqrant ay ilemẓi bu tissas. Atan tsellkeḍ-d tageldunt-nneɣ deg yiṭes-is aɣezfan. Acḥal aya teṭṭes segmi tt-seḥḥren." Tageldunt-nni tmuqel-d imir ɣer mmi-s ugellid. Tenna-yas: "Ihi d kečč i d-iselken, d kečč i d-issukin deg yiṭes aɣezfan?" Mmi-s ugellid mazal-it akken iddebdeb, ɛerqen-as lehdur. Nni-as: "Amek, d nekk i kem-d-iselken? Atan ur fhimeɣ acemma." Terra-yas-d tgeldunt-nni. Nni-as: "Ulac fell-as, ulac aɣilif. Xersum tadyant-iw d tamacahut ɣezzifen, d kečč i yewɛed Rebbi ad tt-id-tefruḍ ass-a. Ma d tura, tuklaleḍ ad k-nxelleṣ lexlaṣ yelhan, ssuter-d ayen i k-yehwan." Mmi-s ugellid irra-yas-d, nni-as: "Nekk anagar i ssutureɣ ad ččareɣ taqerɛet-iw n waman n tudert i baba d amuṭin." Iger ɣer lǧib-is, issken-as-d taqerɛet-nni n ddjaj tamecṭuḥt, dɣa tesɛa lxiṭ s wacu i tt-id-teqqen ɣer tbagust. Terra-yas-d tgeldunt-nni. Tenna-yas: "D aya kan?" Nni-as: "Wayihi d ayen fessusen. Iyya ḍfer-iyi-d ad k-d-ssekneɣ anda ara ten-tafeḍ." Mmi-s ugellid imir ifreḥ, izha lxaṭer-is. Tin tetteddu kan win yeṭṭafar, armi d-ffɣen ɣer tama nnaṭnin n wedrar, ufan-d iman-nsen ɣer yimi yifri nnaṭnin. Mi kecmen deg-s, ufan-d agelmim annect-ilat deg-s aman yeṣfan. Tezzi-yas-d tugut s iɣil i d-ittban. S temɣawla ikna ɣer waman-nni, yeččur-d taqerɛet-is, iqqim imir yettxemmim f baba-s. Nni-as: "A wi ẓran tura ma la mazal-it baba yedder." Tageldunt-nni tenna-yas: "Muqel ɣer waman-nni ad tɛelmeḍ." Iɛedda imir iṭṭalay ɣer waman-nni. Taswiɛt kan tenbeddal ṣṣifa-nsen, ittwali-d akken baba-s d amuṭin yeṭleq deg wusu ittnazaɛ. Ifreḥ, mačči drus. Nni-as: "Lḥemdullah a Rebbi imi mazal-it yedder." Icmumex akken s taḍsa. D acu kan, din din ijmeɛ-d imi-s imi d-immekta gma-s iɛella-s anezgum. Nni-as: "A wi ẓran daɣen amek i s-teḍra meskin i gma, wissen ma yufa aman n tudert neɣ ur yufi ara." Yuɣal almi d aman-nni, ismuqul daɣen ɣer ɣur-sen. Taswiɛt kan tenbeddal ṣṣifa-nsen, iẓẓar-d gma-s akken yettwaqqen s imurar ɣer ttejra, zzin-as-d yemdanen immugen akken am lewḥuc. Iɛlem imir belli gma-s aziɣ ur yelli ara bxir. Idhec imir ul-is yeddefduf. Nni-as: "Ilaq ad zwireɣ deg gma ad t-id-sellkeɣ. Ad t-nɣen lewḥuc, ad t-nɣen." Tessawel-d imir tgeldunt-nni n leǧnun, tekkes-as tugdi. Tenna-yas: "Ur ttaggad, ur ttaggad. Ttkel kan ɣef Rebbi, atan ad k-d-sedduɣ aɛessas-iw, ad k-issiweḍ anda i k-yehwa, ad k-ikkes iɣeblan." Iban-d imir uɛessas-nni n leǧnun. A kra yiwen n rrehṭ annect-ilat. Lqedd n mmi-s ugellid s lekmal-is ur iwiṭ ara annect uṭar-is. Mmi-s ugellid icerreɛ-nni-s yewhem deg-s. Deg wasmi d-icfa ur iẓri lxelq icban wayi. Aɛessas-nni n leǧnun issekna-yas-d imir aɛrur-is, dɣa immug d awessɛan annect n umraḥ. Mmi-s ugellid yuli irkeb fell-as, aɛessas-nni n leǧnun israfeg deg yigenni, iɣṣeb am lberq. Mmi-s ugellid imir yejɛeq deg yigenni, iṭṭalay-d ɣer lqaɛa yewhem deg lexliqa n Rebbi. Imeslay-as-d imir uɛessas-nni n leǧnun. Yenna-yas: "Imi ara niweḍ ad d-nsellek gma-k deg lewḥuc-nni, ad k-ǧǧeɣ dinna nekk ad d-uɣaleɣ. Ma d kečč ad tkemmleḍ abrid-ik ɣer tmurt-ik s ubeṣṣaṭ n waḍu." Mi wwḍen ɣer teẓgi-nni anda yettwaṭṭef mmi-s ameqqran ugellid-nni, ufan-t swaswa akken kan i yettɛeyyiḍ, ttheyyin-d lewḥuc-nni ad t-zlun ad t-ččen. Aɛessas-nni n leǧnun imir isuɣ fell-asen neɣ iɛeyyeḍ fell-asen s yiwen n ṣṣut issedhacen. Din din i s-bran lewḥuc-nni, ffeɣ-iten leɛqel, dɣa ttekkan ɣef iḍarren-nsen, rewlen ur ɛqilen abrid. Mmi-s ameẓyan ugellid iṭer imir iṣubb ɣer lqaɛa, isellek-d gma-s, ifsi-yas-d imurar-nni. Aɛessas-nni n leǧnun ifka-yasen-d abeṣṣaṭ n waḍu. Rekben di sin, ṭṭfen abrid-nsen s tuɣalin, sin sin nnican ɣer tmurt-nsen. Dɣa akken deg yigenni deg ubrid-nsen ɣer ssraya n baba-tsen, Mmi-s-nni ameẓyan ugellid-nni illa yelha yeṭṭalay ɣer lqaɛa, ittweḥḥid deg lexliqa n Ṛebbi. Ma d mmi-s-nni ameqqran ugellid, yufa imir tagnit i ukellex. Mi yeẓra akken gma-s d ayen iletha, iẓra d acu i t-iceɣben, iruḥ-as s tuffra, s kra kra s uxatel, ibeddel-as-d taqerɛet-is tilemt s tqerɛet-nni yeččuren akken d aman n tudert n gma-s. Dɣa iɛelleq-as tilemt-nni i gma-s, netta iddem-d tin i yeččuren akkenni, irra-tt am akken d agla-s d netta i ten-d-iwwin. Ma d gma-s meskin ur iɛlim ara. Mazal-it iletha d uferrej deg lqaɛa, ittweḥḥid deg texliqit n Ṛebbi, ur iɛlim d acu iḍran. Armi d-rsan deg ssraya-nsen, uzzlen di sin ɣer baba-tsen, sseqsan-t akken s yiwen wawal: "Amek telliḍ a baba? Amek telliḍ a baba?" Mmi-s-nni amecṭuḥ ittedda ad yerr imir ɣer lǧib-is ad d-ikkes taqerɛet n waman, inna-yas: "Wwiɣ-ak-d aman n tudert a baba." Din din i d-issawel gma-s-nni ameqqran ula d netta, inna-yas: "Ula d nekk wwiɣ-ak-d aman n tudert a baba." Gma-s-nni amecṭuḥ iqqim yewhem, inna-yas deg wul-is: "Amek akka i ten-d-iwwi? Ansi s-d-tekka? Netta ladɣa alammi t-id-sellkeɣ nekk i gar ifassen n lewḥuc tilaq nɣan-t." Lmi yerra netta ɣer lǧib-is ijbed taqerɛet-is kan yufa-tt d tilemt, iɛlem imir ansa tekka tiyita. Ifaq-as imir a ziɣ d lebdil i s-tt-id-ibeddel. Ikker isteqsa-t. Inna-yas: "D tidet yeɛni tewwiḍ-as-d aman n tudert?" Gma-s-nni ameqqran irra-yas-d s tfenṭazit d ṣṣeḥḥa n wudem. Inna-yas: "Amek ih? Mi ḥeqq wwiɣ-d aman n tudert ih." Akken kan i itedda ad ikker ccwal wagar-asen, issawel-d baba-tsen akken ittnazaɛ. Inna-yasen: "Awit-d a tarwa, fket-iyi-d aman n tudert ad ten-sweɣ." Mmi-s-nni ameqqran ifka-yas-d imir taqerɛet-nni n waman n tudert i baba-s iswa-ten, iǧǧa-d akken gma-s imir yerḥa. Mi ɛeddan kra n wussan, ijji baba-tsen, tuɣal-it-id tezmert-is, tgerrez tegnit-is. Isdukkel-d arraw-is akked imḍebbren-is d kra n wi llan deg ssraya-ines, yeɣra-yasen-d taɣdast neɣ la décision i wakken ara d-isbedd mmi-s ameqqran ad d-immag deffir-s d agellid. Inna-yas: "S yisem n Yillu ɛlayen, ad ken-sɛelmeɣ akk akken tḥeḍrem, belli atan ferneɣ-d mmi ameqqran, d netta ara yuɣalen d agellid deffir-iw. Akka i fkiɣ lweɛd asmi uḍneɣ, win i d-iwwin aman n tudert d win ara iḥekmen." Urɛad ur ifuk awal-is kan, terɛed tebreq, tersa-d tgeldunt-nni n leǧnun wagar-asen. Yiwen ur iẓri ansi d-tekka, ma deg igenni i d-tehwa neɣ deg lqaɛa i d-tuli. Tenna-yas: "Rju dinna ay agellid n leqder d lḥerma, ur ɣeṣṣeb ara." Kra wi iḥeḍren dinna idduqqes, innexṭaf, idhec. Wehmen d acu d tayi, ansi d-tekka. Dɣa ula d agellid akked iɛessas-is nḥeyyaren, uɣalen s kra iqudimen ɣer deffir. Irra-yas-d i tgeldunt-nni n leǧnun. Inna-yas: "Wa kem-ilan kemmi? Ansi d-tekkiḍ a tameṭṭut-ayi? D acu i tuḥwaǧeḍ ɣur-neɣ?" Tageldunt-nni n leǧnun tgra tefka-yas-d lemri d ameẓyan, azal ideg n umdan yesɛa afus, tefka-yas-t-id i ugellid. Tenna-yas: "Ax lemri-ayi, muqel deg-s ad twaliḍ tidet." Agellid iger ittqil, ittxeẓẓir kan inḥeyyer. Inna-yas: "Anita tidet?" Tin twehha-d s ufus-is ɣer mmi-s ameqqran ugellid-nni, tenna-yas: "Mmi-k ayini d amakur d akeddab." Twehha-d s ufus-is daɣen ɣer mmi-s-nni ameẓyan. Tenna-yas: "D wayi i yuklalen ad s-tefkeḍ tagelda. D netta i yesɛan lḥeqq, i yesɛan tidet d nniya. Nniɣ-ak muqel deg lemri ad twaliḍ tidet." Yerna iḥeḍren akk din imir qqimen wehmen, ttemxeẓẓaren wagar-asen. Agellid-nni imir iger ɣer lemri-nni yeṭṭef-it, ismuqul ɣer ɣur-s. Di tazwara iẓra-d udem-is. Kra kan akka innerfaɛ wudem-is deg lemri-nni, yuɣal iẓẓar-d sin-nni n tarwa-s mi d-rekben deg ubessaṭ-nni n waḍu mi d-uɣalen. Din imir i d-iẓra amek i s-ibeddel mmi-s-nni ameqqran taqerɛet-is i gma-s ameẓyan. S wakka imir i tban tidet, d ayen i t-idemmren ibeddel taɣtast-is neɣ la décision-ines. Iqqel imir yeɣra-yasen-d taɣtast taneggarut. Inna-yas: "S yisem n Yillu ɛlayen, ad sɛelmeɣ kra wi iḥeḍren. Atan ad d-sbeddeɣ mmi amecṭuḥ deg umkan-iw ad iḥkem tagelda deffir-iw. Ma d gma-s ameqqran, atan deg wass-ayi d lmenfi f tmurt-ayi f useggas. Ad ken-sɛelmeɣ daɣen belli akellex d lekdeb d aṭṭan d lebni ur nesɛi lsas. Ṣṣfa d tidet ay d ddwa-s." Mmi-s amecṭuḥ ugellid-nni imir issuter deg tgeldunt-nni n leǧnun zzwaǧ, d acu kan icerṭ-as ad tuɣal d amdan ad teqqim akken. Tin imir teqbel ccerṭ-is tuɣ-it, iɛella-s baba-s tameɣra annect-ila-tt, ferḥen akk medden, tencerreh akk ddunit. Ssin akkin ḥekmen deg sin did-sen tagelda s teɣdemt d lḥeqq d tidet d talwit. Tamacahut-iw neɣ tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. D tayi i d tamacahut n ssum ukellex. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ almi d taggara. Nessaram teɛjeb-awen, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki d l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.